Su nasıl, güzel mi? Çok güzel. O kadar berrak ki. Bayıldım valla. Yağmur da yağacak gibi ama gireriz herhalde, sıcak Hava hava bayağı. sıcak ama yağmur yağsa da gireriz bence. Değil mi Güzel mi Uras? oğlum su? Girelim mi? Güzel gireriz. Soğuk değil mi? Yok. Sıcacıktır. Çok güzel. Ben ilk girdiğimde bazen soğuk hissediyorum ama sonra alışıyorum ona. İyi, O alışırsın her o zaman öyle oluyor. Neyse hadi yerleşelim bir an önce de atlayalım suya. Hadi, ben başlıyorum bisikletlerle. Başlıyorum ben de. Sen istersen dışarıda kalabilirsin. Tamam. Ay göz alabildiğince her yerin yeşil olması ne güzel değil mi ya? Evet, basınca da yumuşacık. Hiç halı yaymaya gerek yok. Bence de hiç gerek yok. Yerler halı gibi zaten. Evet, daha rahat böyle. Çok güzel görünüyor.
Aşkım Murat nerede? Uras bisiklet kullanıyor. Senin işin bitti mi? Suya atlayalım artık. Ha bitti bitti. Urası da çağır o zaman, o da deniz şortunu giysin. Tamam. Hazırlanayım ben de. Serinleyelim biraz. Evet ya. Hazır mısın aşkım? Geliyorum. Yağmur yağacak gibiydi. Bak nasıl güneş açtı. Evet. Slovenya'nın havasında belli olmaz. Birazdan yağmur da yağabilir. Yağabilir hakikaten. Ama sıcak. Sıcak sıcak yağsa da yüzden sorun güzel. olmaz. Hadi gel bakalım. Hazır mısın? Hazırım. Ormanın içinde yüzmek çok güzelmiş. Çok güzel değil mi? Evet. Hadi sen gelmiyor musun? Ben şuradan atlayacağım. Biz de oraya yüzelim o zaman. Tamam hadi orada buluşalım. Gel. Vay. Süper. Oo, 90. Doksan 90 dakika etmedi. Oo.
masa örtüsünü de serebilir misin? Ver. Çatal bıçakları da koydum buraya. Tamam. Lambaları versene bana aşkım. Vereyim. Şarjları var inşallah. Yağmur yağacak gibiydi ama. Baksana dağıldı bulutlar. Evet, beyaz bulutlar gelmiş. Biraz esiyor hafif ama. Tam yemek yerken başlarsın. Olabilir. Biraz masayı tentenin altına doğru alsaydın keşke. Alırım. Bıçağı alsana, burada kalmasın. Sen de şunu koyabilirsin. Bir fare başlamış kemirmeye burada. Biraz bardakları yerleştirebilirsin. Ekmek mi yiyorsun kuru kuru? Evet. Su da vereyim. Sen nereye oturacaksın? Buraya. Şöyle bakayım, en çok patates sen yiyorsun. Eksiğimiz kaldı mı? Yemekler eksik bence. Başka bir eksik Evet. yok. Acıktın mı? Acıktım bayağı. Bayağı. Bayağı yani bayağı. Tahmin edebiliyorum.
Alabilirsiniz. Buyurun. Ben de geliyorum. Benimki hazır değil mi? Geliyor. Alabilirsin sen de. Hatta benimkini de vereyim sana. Tamam. Geliyorum ben de üzerime bir Teşekkür şey ederim. giyeyim. İkisi de benim mi? Hayır. Biraz bana Üzerime iki bir şey tabak birden giyip- verdi ama. Üzerime bir şey giyip geliyorum Uras. Benim tabağıma sahip çık, tamam mı? Tamam. Oo, harika görünüyor Uras. Tattın mı sen? Evet. Sinekliği de kapasana aşkım. Kapatayım. Beklediğimize değdi galiba. Galiba değdi. Henüz tatmadık, bilemiyoruz. Tadın bakalım, afiyet Hadi olsun. afiyet olsun. Uras, tabağına cacık ister misin? Tamam. Bence böyle daha pratik. Öyle mi diyorsun? Ellerine sağlık. Nefismiş vallahi, afiyet olsun. Ben daha serin zannettim ama güzelmiş hava dışarı çıkınca. Evet, harika aslında. Böyle yaz akşamı böyle serin serin oturmak Evet ya, çok güzel. çok güzel. Şuradaki yağmur buluttu ama hiç bir damla bile yağmadı. Değil mi? Ne kadar gri ama yağmıyor. Buraya gelir mi acaba bilmiyorum. Havada hiç esmiyor, gelmez herhalde. Belki de bizim yemek yememizi bekliyor, sonra yağacak. Nehirde yüzmek ne güzeldi değil mi? Evet, harika. Ben ilk defa nehirde yüzüyorum. Sen yüzdün mü? Yok, çocukken girdim mi hatırlamıyorum ama. Yani son 25 yılda yüzmediğini biliyorum da. Evet, son 25 yıldır. Öncesinde yüzdüysen haberim olmayabilir. Sana hiç sormuyorum bile zaten. Görüyorsun zaten. Görüyorum. En çok Uras sevdi zaten. Ben de çok sevdim. Su akıyor ya bir de. Çok berrak, sürekli temizleniyor. Çok, Evet. Sıcaklığı da çok güzel. evet, çıkınca yenilenmiş hissediyorsun kendini. Ne oldu, neye bakıyorsun? Şatoya bakıyorum. Çok güzel değil mi? Çok güzel gözüküyor. Acaba 500. yıldan mı yoksa 1500. yıldan mı? Hiç bilmiyorum. İyi geceler. İyi geceler oğlum. İyi geceler. İyi geceler.
Ne güzel uyuduk değil mi akşam serin serin? Evet, çok güzel uyumuşum üstüme örtüp bir de. Gerçekten hiç klima açmaya da gerek kalmadan. Sen de güzel uyudun mu oğlum? Çok güzel uyudum. Bir sürü rüya gördüm. Ne Neler gördün? Hatırlamıyorum. Ama rüya gördüğümü hatırlıyorum. İyi, en azından onu hatırlıyorsun. İyi. Bu arada burası çok güzel oldu. Merdiveni takar mısın? Ha, takayım, evet, güneş oradan vuruyor değil mi? Gerçi çok güneş de yok ama. Hadi gel bakalım. Uras, ellerini çeker misin? Evet, inebilirsin. Şu ayıcığı verebilir misin bana oradan? Koltuğun üstündeydi galiba. Olur. Uras, maçı hazır. Kahveler hazır olsun da başlayalım maça oğlum. Kahveler hazır. Alabilirsin. Alıyorum. Kolunu çeker misin? Maç başlamak üzere. Hazır mısın? Evet. Taşlar dizilmemiş ama hala. Sen gelene kadar tekrar dağıldı bile. Hadi bakalım sen başla, beyazlar sensin. Biraz bisküvi enerji alırsın. Uras, çok düşünüyorsun. Baskı yapma çocuğa. Olsun, stres altında karar almayı öğrensin. Heyecanla bekliyoruz, hadi. Güzel hamle. Güzel hamle, iyi hareket.
If I climb high enough, I can see where I was standing not long ago, looking down at all of the people. I used to feel so small. Where does it all go? When you throw it away, in one ear out the other, I got nothing to say. Where does it all go? When you throw it away, in one ear out the other, I got nothing to say. If you ask me what's been happening, I say nothing. You say once I touch the ground, I hit it running. Well, tell me how am I supposed to start when I keep stopping? Tell me how do I make something out of nothing? What was mine is in the middle of being a memory left behind. Yeah, every time time cuts me, I'm still surely bleeding out the moments I didn't breathe in. If you ask me what's been happening, I say nothing. You say once I touch the ground, I hit it running. Well, tell me how am I supposed to start when I keep stopping? Tell me how do I make something out of nothing? Where does it all go? When you throw it away, in one ear out the other, I got nothing to say.